ሰላም እንዴት ናችሁ? በዚህ ቪዲዮ ቲዩቶሪያል ስለ ሊኒየር ኢኩዌሽንስ ሪቫይዝ እናደርጋለን። ኤ ታይምስ ኤክስ ዘ ፓወር ኦፍ 1 ፕላስ ቢ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 0 ፎርም ከተሰጠን ሊኒየር ኢኩዌሽን ስታንዳርድ ፎርም የሚባለው ነው። ማቴማቲካል ተርም ሲባል ምንድን ነው? እያንዳንዱ በአልጀብሪክ ኦፕሬሽኖቹ ተጣምሮ የተቀመጡት አይተሞች በሙሉ ተርም ነው የሚባሉት። ለምሳሌ እዚህ ላይ ኤ ኤክስ ይላል። ኤ ታይምስ ኤክስ ማለት ነው። ይሄ አንድ ተርም ነው። ሌላው ቢ ነው ኮንስታንቱ። ይሄ ሌላ ተርም ነው። ሌላ ኤክስፕሬሽን የሚባል አለ። ኤክስፕሬሽን ማለት ዘ ሰም ኦፍ ዚስ ቱ ብለን ካልን ኤ ታይምስ ኤክስ ፕላስ ቢ የሚለውን ቃል ነው የሚይዘው። ስለዚህ ይሄ ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ላይክ ፎር ኤግዛምፕል ስሪ ታይምስ ኤክስ ብንባል ስሪ ታይምስ ኤክስ ስናነበው እንግሊዘኛ እያወራን ነው፣ ነገር ግን ስንጽፈው ሲምቦሊክ ፎርም ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ይባላል። ስሪ ኤክስ ማይነስ ቱ ብንል ዚስ ኢዝ አን ኤክስፕሬሽን ዊች ሚንስ ስሪ ታይምስ ኤክስ ማይነስ ቱ ማለት ነው። ዚስ አር ኤክስፕሬሽንስ። ለምሳሌ ስሪ ኤክስ ስኩዌር ፕላስ ቱ ኤክስ ፕላስ ፋይቭ ብንል ይሄ ኤክስፕሬሽን ነው። ጀስት አን ኤክስፕሬሽን ኦፍ ሰም ኮንሰፕት ላይክ ይሄ ሰከንድ ዲግሪ ነው፣ ሊኒየር አይደለም። ኢታ ስሪ ተርምስ ስሪ ኤክስ ስኩዌር አንድ ተርም ነው፣ ቱ ኤክስ አንድ ተርም ነው፣ ኮንስታንቱ አንድ ተርም ነው። ስለዚህ የእነዚህ ሶስቱ ተርሞች ድምር አንድ ገለጻ ነው ማለት ነው፣ ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ነው። ነገር ግን ኢፍ ዩ ራይት ዚስ ኢዝ ኢኳል ቱ ሰም ነምበር ላይክ እንደዚህ አድርጋችሁ ብጽፉት ይሄ ማቴማቲካል ኢኩዌሽንነት ወደ ኢኩዌሽንነት ይቀየራሉ ወደ ኢኩዌሽንነት። ስለዚህ ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽኖች በኢኳሊቲ ከተገናኙ ወደ ኢኩዌሽንነት ይቀይራል። ሶ ዚስ ኢዝ ኤ ሊኒየር ኢኩዌሽን ኦፍ ዲግሪ 1 ኤንድ ዚስ ኢዝ ኤ ኳድራቲክ ኢኩዌሽን ቢኮዝ ኢት ኢዝ ሃይስት ዲግሪ ኢዝ 2። ሌላ ዘ ጀነራል ፎርም ኦፍ ኤ ሊኒየር ኢኩዌሽን ኢዝ ጊቭን ባይ ኤ ኤክስ ፕላስ ቢ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 0 ነው። ዌር ኤ ኤንድ ቢ አር አን ኤለመንት ኦፍ ሪል ነምበር፣ ማንኛውም ሪል ነምበር ሊሆኑ ይችላሉ። ነገር ግን የኤ ቫሉ 0 መሆን አይችልም። ዘ ሊዲንግ ተርም ሹድ ኖት ቢ 0። ይሄ ኢኩዌሽን ሊኒየር ነው የሚባለው ቢኮዝ ኢት ኢዝ ሊኒየር ኢን ኤክስ ዛት ኢዝ ፓወሩ አንድ ስለሆነ ማለት ነው። ኤክስፖነንቱ አንድ ስለሆነ ሊኒየር ኢኩዌሽን ይባላል። በፋክተራይዜሽን ኳድራቲክ ኢኩዌሽንን ሶልቭ ስናደርግ ወደ ሁለት ሊኒየር ኢኩዌሽኖች የምንቀይረው ለምንድን ነው? ሊኒየር ኢኩዌሽን ሶልቭ ማድረግ ኢዚ ስለሆነ ማለት ነው። ያ ማለት ይህንን ኢኩዌሽን ሶልቭ ማድረግ ማለት ኤኤክስ ኤ ሲባዛ በኤክስ እንደውም ቢ ተደምሮበት ከዜሮ ጋር እኩል ነው ነው የሚለን። አሁን ግን ሶልቭ ፎር ኤክስ ማለት የኤክስን ቫሉ ብቻ ፈልጉ ማለት ነው። ያ ማለት ዋን ታይምስ ኤክስ ዲቫይድድ ባይ ዋን ማለት ነው። ዋን ታይምስ ኤክስ ኢዝ ኤክስ፣ ኤክስ ዲቫይድድ ባይ ዋን ኢዝ ኦልሶ ኢኳል ቱ ኤክስ። ሶ ይሄንን ሊኒየር ኢኩዌሽን ሶልቭ ማድረግ ማለት ኤክስን ብቻውን ማስቀረት ከሆነ ሁለት ኦፕሬሽኖች አሉ እዚህ ውስጥ። ኤ ሲባዛ በኤክስ ሲደመር ቢ ነው ኢኳል ቱ ዜሮ ነው የሚለው። ስለዚህ አንደኛው ማባዛት አለ፣ ሌላኛው መደመር አለ። ስለዚህ ኤክስን ብቻውን ማስቀረት ማለት ቢን ከዚህ ጋር ማንሳት ማለት ነው። እንደገና ኤንም ከዚህ ላይ ማንሳት ማለት ነው። ቢን ከዚህ ላይ ማንሳት ማለት ምን ማለት ነው? የቢን ኢንቨርስ ቫሉ ፈልጎ መጨመር ማለት ነው። በሁለቱም ሳይድ ላይ እንጨምራለን። ስለዚህ ቢን ለማስወገድ ይህንን አዲሽንን ነው የምናየው። የአዲሽን ኢንቨርስ ሰብትራክሽን ነው። ስለዚህ ሁለት እኩል ቁጥሮች ሲቀናነሱ ዜሮ ስለሚሰጡ ስለዚህ በዛ ህግ መሰረት ነው ሲምፕሊፋይ የምናደርገው ማለት ነው። የመጀመሪያው ኤ ታይምስ ኤክስ ፕላስ ቢ አረጋለው ማይነስ ቢ እኩል ይሆናል ዜሮ ማይነስ ቢ። ሁለቱም ሳይድ ላይ ቢ ቀነስኩኝ ማለት ነው፣ ምክንያቱም ኦፕሬሽናችን አዲሽን ስለሆነ። ሶ ዚስ ኢዝ ኢኩቫለንት ቱ ኤ ታይምስ ኤክስ ፕላስ ቢ ማይነስ ቢ ዜሮ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ዜሮ ማይነስ ቢ ማይነስ ቢ። አሁን ኤኤክስ እኩል ይሆናል ኔጌቲቭ ቢ አገኘን። ቀጥሎ ኤን ነው ከዚህ ላይ የምናነሳው። ስለዚህ እዚህ ጋር የምታዩት መልቲፕሊኬሽን ነው ያለው። ኤ እና ኤክስ ተባዝተዋል፣ መልቲፕሊኬሽን ነው። ኤ ታይምስ ኤክስ ነው። ስለዚህ የመልቲፕሊኬሽን ኢንቨርስ ማን ነው? ማካፈል ነው። ስለዚህ ኤን ሪሙቭ ለማድረግ በአንድ ኤኛ ባባዛው አንድ ሲባዛ በኤ ሲካፈል የኤ አካፋይ አንድ ስለሆነ ኤ ታይምስ ዋን እናገኛለን። ሶ ኤ ታይምስ ዋን ኢዝ ኤ፣ ኤ ኦቨር ኤ ዊል ቢ ዋን። ሶ ዚስ ዊል ቢ ዋን ኦቨር ኤ ታይምስ ኤ ታይምስ ኤክስ ኢኳል ቱ ማይነስ ቢ ታይምስ ዋን ኦቨር ኤ። ሶ ይሄ አንድ አግኝተናል፣ አንድ ጊዜ ኤክስ ይሆናል። እዚህ ጋም ሲሚላርሊ ማይነስ ቢ ኦቨር ኤ እናገኛለን። ሶ ፋይናሊ ዩ ሃቭ ዘ ቫሉ ኤክስ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ማይነስ ቢ ኦቨር ኤ። ለምሳሌ ቱ ኤክስ ፕላስ ዋን ኢዝ ኢኳል ቱ ዜሮ ማለት አውቶማቲካሊ ኤክስ ኢዝ ኢኳል ቱ ማይነስ ዋን ኦቨር ቱ ነው። በኤ ቦታ ሁለት አለ፣ በቢ ቦታ ደግሞ አንድ ስላለ ማለት ነው። ለምሳሌ ሌላ ኤግዛምፕል ስሪ ኤክስ ፕላስ ፋይቭ ኢኳል ቱ ማይነስ ሰቨን ቢኖረን መጀመሪያ አምስትን ነው የምናነሳው፣ ቀጥሎ ሶስትን ነው የምናነሳው።
አምስትን የምናነሳው በምንድን ነው? የመደመር ኢንቨርስ በመጨመር ነው። የመደመር ኢንቨርስ መቀነስ ነው ማለት ነው። መደመር የሰራውን መቀነስ መልሶ አንዱ ያረጋል ማለት ነው። መቀነስ የሰራውን መልሶ መደመር አንዱ ያረጋል። ለምሳሌ አምስት ሲደመር ሁለት፣ አምስት ነበረን ሰባት ሆነልን። በመቀነስ ሰባት ሲቀነስ ሁለት ብታረጉ ስንት ይሆናል? አምስት። ሶ ዮር ኦሪጂናል ቫሉ ኢዝ ፕሪዘርቭድ ማለት ነው። እዚህ ጋር አምስት ከዚህ ኤክስፕሬሽን ጋር ሪሌሽንሺፕ የሰራው በመደመር ስለሆነ በመቀነስ እናነሳዋለን። ዘ ሴም ቫሉ ማይነስ ሰብን ማይነስ ፋይቭ። ሶ ዊ ሃቭ ስሪ ኤክስ ፕላስ ዜሮ ኢኩል ይሆናል ማይነስ ትዌልቭ። ሶ ስሪ ኤክስ ኢዝ ኢኳል ቱ ማይነስ ትዌልቭ። አሁን ሶስት ከኤክስ ጋር ያላት ሪሌሽንሺፕ የማባዛት ሪሌሽንሺፕ ነው። ስለዚህ ሶስትን ለማስወገድ በማካፈል እናነሳታለን። ስለዚህ በሶስት እናካፍላለን። በሶስት ሁለቱንም ሳይድ እናካፍላለን። ሶ ዘ ቫሉ ኦፍ ኤክስ ዊል ቢ ማይነስ ፎር ማለት ነው። ሌላው ስለ ሊኒየር ኢኩዌሽን ስናወራ ስለ ዶሜን ማውራት አስፈላጊ ነው። ሶ ዶሜን ፎር ዘ ቫሪያብል ኢዝ ዘ ሴት ኦፍ ነምበርስ። ኦኬ ዘ ሴት ኦፍ ነምበርስ ኦር ቫሉስ ዛት አር አላውድ ቱ ሪፕሌስ ዘ ቫሪያብል ማለት ነው። ይህንን እነዚህ ቫሪያብሎችን ለመተካት የሚችል በሙሉ ዶሜን ይባላል ማለት ነው። ኦኬ ሶ ፎር ኤግዛምፕል ኢፍ ዩ ቴክ አን ኤክስፕሬሽን ቱ ታይምስ ኤክስ ማይነስ ፎር። ኦኬ ዚስ ኢዝ ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ዊዝ ቱ ተርምስ። ኢፍ ዩ ቴክ ትሪ ኤክስ ፕላስ ቱ this is also a mathematical expression containing two terms. እዚ ውስጥ ማንኛውም ቁጥር ማስገባት ትችላላችሁ። any real number can replace the value of x. in this case the working numbers are can be all the set of real numbers, so the domain is a real number. but if you take for example 1 over x and ሲካፈል ለx x variable ነው። ይሄንን x replace ሊያደርግልን የሚችል ቁጥሮች በሙሉ የዚህ expression domain ይባላል። any number except 0 can replace the value of x. ይሄ 0 መሆን አይችልም ለx፣ ግን ሁሉም real number except 0. so this is the domain of 1 over x ማለት ነው። so you can take a negative number or any positive number real number but not 0. ምክንያቱም 0 ከገባ በአንድ ሲካፈል ለ0 ይሄ this number doesn't exist. similarly በ0 ማካፈል ካልተቻለ if you take 1 over x minus 2 so the denominator cannot be 0. that means x minus 2 cannot be 0. this means x cannot be 2 ማለት ነው። so for this expression any number can replace x except 2. the domain of 1 over x minus 2 is all real numbers except 2. similarly a square root expression square root of x and a value in the square root always must be greater or equal to 0. okay this number cannot be negative, always must be greater than or equal to 0. 0 መሆን ይችላል። 0 ሲሆን square root of 0 0 እናገኛለን። ሌላ positive ነው መሆን የሚችለው። ስለዚህ the domain of a square root function is okay the bracket greater than or equal to 0 ነው። so for example if you take the square root of x minus 4 square root ውስጥ ያለው x minus 4 ነው። this must be greater or equal to 0. so the domain is all numbers greater or equal to 4. አራት መሆን ይችላል። አራት ሲቀነስ አራት 0 ነው የምናገኘው። ስኩዌር ሩት ኦፍ 0 0 ስለሆነ ይሆናል ማለት ነው። ሌላው ሪቫይዝ የምናደርገው ፎር ኤኒ ኢኩዌሽን ዘ ሶሉሽን ኦፍ አን ኢኩዌሽን ማለት በቫሪያብሉ ቦታ ላይ ገብቶ ያንን የተሰጠውን ኢኩዌሽን ትሩ የሚያደርግልን ከሆነ ሶሉሽን እንለዋለን። ሶ ዘ ሶሉሽን ሴት ፎር አን ኢኩዌሽን ኦር ዘ ሶሉሽን ፎር አን ኢኩዌሽን ኢዝ ዘ ሴት ኦፍ ኦል ኤሌመንትስ ኦኬ ኢን ዘ ዶሜን ኦፍ ዘ ቫሪያብል ዛት ሜክስ ዘ ኢኩዌሽን ትሩ ማለት ነው። ሶ to solve an equation ማለት እነዚህ ትሩ የሚያመጡትን ቫሉዎች መፈለግ ማለት ነው። so this means finding the solution set. for example this is a 2x minus 4 is equals to 2 times x minus ይህንን equation ብንወስድ the solution for this equation is all values or real numbers when you substitute for x in both places then the left side must be equal to the right side. okay if this is true then we say that value is the solution. and solving this equation means finding that particular value which makes the statement true ማለት ነው። ለምሳሌ 0 ብታስገቡ በሌፍት ቮክል ማይነስ 4 ታገኛላችሁ፣ በራይት ቮክል 0 ማይነስ 2 ኦኬ። so this is minus 4 equal to 2 times minus 2 which is minus 4. አንድ ብታስገቡ ኦኬ 2 times 1 minus 4 is equal to 2 times 1 minus 2. so 2 times 1 is 2, 2 minus 4 is negative 2 and negative 2 እዚህ ጋር minus 1 አለን 2 times minus 1 minus 2. so in this particular example solution set ውስጥ ማማን አለ 0 አለ ሌላ 1 አለ። actually any number እዚህ ውስጥ ብታስገቡ solution set ይሆናል፣ ምክንያቱም left side እና right side አንድ አይነት equation ነው። so the solution set for this particular example is all
ሪል ነምበርስ። ፎር ኤግዛምፕል ሶሉሽን ያልሆነ ቁጥር አንድ ብንፈልግ ለምሳሌ አንድን እንውሰድ 3 times 1 minus 5 is equals to 3 this is 3 minus 5 is equals to 3 ነው የሚለው this will be minus 2 is equals to 3 so this is false so this mathematical statement is false so okay 1 is not an element of the solution set for this particular equation ማለት in fact there is only one number which make this statement true which is 8 over 3 8 over 3 ብንወስድ ግን 3 times 8 over 3 minus 5 is equals to 3 ነው የሚለው so the left side is 3 በ3 ለሚቃለል 8 ሲቀነስ 5 አገኛላችሁ this will be 3 so 3 is equals to 3 so this statement is true therefore the solution set is a rational number 8 over 3 ብላችሁ መጻፍ ትችላላችሁ ማለት ነው 1 is not a solution but 8 over 3 is before covering how we can find the solution of a linear equation properties of equality የሚባሉትን revise እናደርጋለን because this is basic ስለዚህ let's take three numbers so የመጀመሪያው addition property if a and b are equal then you can add equal number on both sides and that equality will not change ማለት ነው this works for all c an element of real number ማለት a እና b እኩል ከሆኑ በሁለቱም side ለm ለbim እኩል ቁጥር ብንደምር ይሄ equality አይቀየርም so this is addition property ሁለት ቁጥሮች እኩል ከሆኑ ለምሳሌ you know that 8 over 2 is equal to 4 okay so if you add any number on both sides 8 over 2 plus some number c let's take 3 equal to 4 plus 3 so we have added 3 on both sides okay so this is 8 plus 2 times 3 is 6 divided by 2 and this is 4 plus 3 is 7 so this is 8 plus 6 is 14 no 14 ሲካፈል 2 7 ይሆናል ስለዚህ ይሄ ዚ ፕሮፐርቲ ውጤት ነው ማለት ነው ለምሳሌ x ሲቀነስ 2 እኩል ይሆናል 3 ብንባል በአዲሽን ፕሮፐርቲ we can add equal number on both sides so that means እዚህ ጋር 2 ብንደምር እዚህም 2 ብንደምር ውጤቱ አይቀየርም ምንድነው የሚጠቅመን ይሄንን ያልታወቀውን variable x ን ለማወቅ minus 2 ከዚህ ላይ እናነሳለታለን እንደማለት ነው ስለዚህ we will go and find the value of x which is equals to 5 ማለት ነው ስለዚህ ይሄ addition property በኋላ solve ስታረጉ linear equation ምን ተጠቀምበት ነው ሌላው subtraction property አለ if a is equal to b and c is any real number a minus c is equal to b minus c እኩል ቁጥር መቀናነስ እንችላለን ሌላው multiplication rule ነው ሁለት ቁጥሮች እኩል ከሆኑ በነን ዜሮ ኮንስታንት ማባዛት እንችላለን በነን ዜሮ ነምበር ማባዛት እንችላለን both sides ሌላው division rule ነው በእኩል ቁጥር ማካፈል if a is equal to b then you can divide both sides by nn number nn zero number okay c times a 1 over c times b ማድረግ እንችላለን ይሄ equality አይቀየርም ማለት ነው a እና b እኩል ናቸው ስለዚህ this is equivalent to this means a over c equal to b over c ማለት ነው ይሄ በጣም በጣም ወሳኝ ነገር ነው c 0 መሆን የለበትም ኦኬ በmultiplication እና በdivision ጊዜ በ0 ማካፈል ምንም ማባዛት የመጀመሪያውን equation ይቀይረዋል ኦኬ so this is division property last one is substitution property ነው ይሄ substitution property ምንድነው if two numbers are equal x and y are equal then you can replace x by y and you can replace y by x ማለት ነው እነዚህ ቦታ መለዋወጥ ይችላሉ ማለት መተካካት ይችላሉ ለምሳሌ x እና y እኩል ከሆኑ እና if x plus y is equal to 1 okay x እና y እኩል ከሆኑ you can make this as x plus y can be replaced by x equal to 1 ስለዚህ ሁለቱ similarly በy ቦታ x መሆን ይችላል ስለዚህ y plus y is equals to 1 ይሆናል so again you get y to be 1 over 2 ስለዚህ ይሄ these are the general properties that you should know whenever you study about solving linear equations so the other topic is we have to see how we can solve linear equations አሁን እነዚህ ህጎችን ስላየን በጣም ቀላል ይሆንልናል
So the general format for a linear equation of one variable is a times x plus b equal to 0. A and b constant now. A ye x coefficient now. A 0 mon aichilem. So let's see a standard form of linear equation now. For example, if you take 5 times x minus 1 equal to 2 times x plus 3 minus 2. Ye the equality of two expressions now. Linear now. The degree of x is 1. So it is linear and variable nello. Bazi form mezaf ichala. That means you have to find the value of a and b maletno. So this is 5x minus 1 equal to 2 times x plus 2 times 3 ona 2 distributed ona. So this is equal to 5x minus 1 equal to 2x plus 6. How medino? And dinet utrochin bandugon and aragal. Collecting similar terms maletno. በመጀመሪያ ከዚህኛው ሳይድ ላይ minus 1 ን ብናነሳ ሁለቱም ላይ 1 እንደምራለን so this will be 0 ይሄ ደግሞ 7 ይሆናል ስለዚህ 5x plus 0 is 5x so this will be 2x plus 7 then this is the same expression as አሁን 5x ላይ 2x እንቀንሳለን 3x እናገኛለን እኩል ይሆናል 2x ን ወደዛ ስለቀነስን እኩል ይሆናል 7 ይሆናል ax plus b is equal to 0 በሚለው ፎርሙላ ማስቀመጥ ማለት ነው so 3x plus minus 7 is equal to 0. So this is the final version for the standard form of the given example. Ye a value 3 no. Ye b value demo negative 7 no. እንደምታውቁት እዚህ ጋር የሰራነው expression a minus b ማለት ሁልጊዜ ማስታወስ ያለባችሁ a ሲደመር ከnegative b ጋር እንደማለት ነው. So these two expressions are the same. Okay, a plus minus b. ለምሳሌ let's take 2 and 3, 2 minus 3 mallet. Okay, it is the same as 2 plus minus 3 mallet. No, also it is the same as minus 3 plus 2 mallet. No, here, kadem takatel, both etulay, unit amatam, lo mallet no commutativity. So finally, and the yake linear equation was then solved in naragal. In solve lamarak, kadem yayanachon, property which no cardition, jamroska, the division property dress, casta wasn, bakalalum strat in chilalum. እዚህ ጋር x አለ እዚህ ጋርም x አለ ማወቅ ያለባችሁ አሁን 5x አለ 3x አለ እዚህ ኤክስፕረስ እዚህ ኢኩዌሽን ውስጥ እኛ የምንፈልገው ግን 1 times xን ብቻ ነው finding the value of x ማለት it is only finding 1 times x divided by 1 which is just x ስለዚህ የመጀመሪያው ነገር ከግራ በግራ ወክል ካለው ላይ 9ን ኤሊሚኔት ማድረግ ነው ለዛ አዲሽን ፕሮፐርቲ እንጠቀማለን ኦኬ 5x minus 9 equal to 3x plus 7. So I will add a cool kutr zatay ka ulatum lai chamra lai. Okay. So 5x plus 0 yonal. Minus 9 plus 9 is just 0. So this will be 3x plus ehe maddemar hai chalim. Variable usalim mai tawak ehe maddemar hai chalim. Nagar gin nazi maddemar hai chalim. Ulatum constant na chow whose result is 16. So next 5x plus 0 is itself 5x no ስለዚህ 3x plus 16 ቀጥሎ subtraction property እንጠቀማለን ይሄ 5x እና ይሄ 3x አንድ አይነት expressionዎች ናቸው variable ያለባቸው ናቸው so only 16 is the constant ስለዚህ በሁለቱም ሳይዶች ምን እንቀንሳለን 3x እንቀንሳለን so 5x equal to 3x plus 16 minus 3x minus 3x naragala. Now this will be equal to 2 times x yona. Okay. 5x minus 3x malet. 5x minus 3x malet. X egarano. Selezi ziga mistikaral, ziga sustikaral, ziga x ala. Selezi amistikan sust. Let no. 2 times x yona. So this is equal to, now you can see that here our variable is 3x minus 3x plus 16 malet. So this number will be 0 equals to 1. Ye, bagra bokul 2x alen. Bakany bokul 0 si demar asra sidist nomi ono. Ahun, kademan dal kwa chu. Ahun, 2x is equals to asra sidist na alen. Inyamin fallegogin, and the x bichano.
አንድ ኤክስ እኩል ይሆናል የሆነ ቁጥር እንዲመጣልን ነው እንፈልገው ያ እንዲሆን ምን ማድረግ አለብን እዚህ ጋር ያለውን ቁጥር ማንሳት አለብን ይሄን ቁጥር ለማንሳት ማልቲፕሊኬሽን ስለሆነ በሁለቱ መካከለ ያለው ማልቲፕሊኬሽን ስለሆነ እቺን አንድ ለማድረግ ከፊት ለፊት ይሄንን አንድ ለማድረግ በአንድ ሁለተኛ ሁለቱንም ሳይድ አባዛለሁ 1 over 2 times 2x equal to 1 over 2 times 16 ማለት so this is a standard procedure ይሄ ኢኩዌሽናችን ቀላል ሊሆን ይችላል ወይም ኮምፕሌክስ ነገር ግን ስታንዳርድ ፕሮሲጀሩን ተብቆ መሄድ ማለት ኢኩዌሽኑ ኮምፕሌክስ ሲሆን ያግዘናል ስቴፓችን ያግዘናል this is 2 times x this is 16 so finally this means 2 over 2 times x equal to 16 over 2 ነው ምክንያቱም በውስጥ ታዋቂነት እዚህ ጋር አንድ አለ እዚህ ጋርም አንድ አለ ማልቲፕሊኬሽን እንደምታውቁት if a over b times c over d ኑሜሬተሩ እርስ በራሱ ይባዛል ዲኖሚኔተሩ እርስ በራሱ ይባዛል ስለዚህ this is 1 over 2 1 times 2x it will be 2x okay 2 times 1 it will be 2 1 times 16 it will be 16 2 times 1 it will be 2 so right side is 8 as left side is 2 divided by 2 is 1 so finally ያሰብነው 1 times x አገኘን ማለት equal to 8 you can replace it in the original equation and እውነት መሆኑን ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ